Huria nane halongan di bagas satu hata Yesus Kristus, saluhuna ruas ni huriata narotu bagas joroon, suang songoni saluhuna ruas ni huriata namad dohoti, parminggota di bagas tabe, marhite live streaming. Taparade ma roha nang pikirata, tapu kama parminggota, tapu jimatuhata marede mahita sia buku edde 10 pitu ayat sada dohot 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Sai pabotohonom mudo tuahu dalan hanguluan, goddolas ni roha diadopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do di siamumu saleleng ni lelengna. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganup jolma na di portibion. Sodak mabohim tuhami, jala parbadai ma rohanami, asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani. Sai rajai mahami, asa unang manibil hami sia dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patotong marohanami marhapor siaw tuho, marhite-hite todi parbadia. Amin. Mari demahita. Yesus sedang ditodiku, napati sesudi, sai palua marohaku, siadu sesudi, tai tidur ruhaku, tunati Tangion hamuma patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian Mateus bidu 10 sada ayat 20 sia. Jakon hamuma aguaku, marguru mahamu tuahu, ay nalabok doahu, jala naseret marroha, asa dapotan hasonangan todi muna, atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata, laho mangulahon hanaho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bartu patik ni. Amin. Tabi kema kor wilayah sad.
Maredema. Tapauduk bema rohatta tuadopan ni debata, tatopotima dosatta martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan basa doho, jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jojod do hami mardosa maradopon ho. Jala jojoddo husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sa unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asini roham. Say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonot do hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuahu, hamu akan naloja jalan nasorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maagwaku tu hamu, guruon hamu mai sian au, ay nalabok do au jalan naserep marroha, asa dapotan hasonangan todi muna. Ay labok do agwaku, jalan yang doho na hupa porsaton. Hasangapun ma di debatan na di gijang. Amin. Maret de maita. Sikap dua siri roha tua dada gulu nalihirua kunahina dua Tabegema hata ni debata turpuk di are mingguta sadarion,
Imana di enet sian sada korin biddu sada. Mamuka sian ayat 26 sahat tu ayat 30 sada. Tajahama marsika sori. Bereng hamu ma akadongan pajuonna di hamu. Dang piga hamu nabi suk manghuton sibuk. Dang piga nagogo. Dang piga nasangap hian. Alay nalokto di rohani pertibion dipilih debata. Lao pailawon akan nabisuk. Jala nagale di pertibion dipilih debata. Lao pailawon nagogo. Akan teuk di portibion jalana marlea dipilit debata. Tung si suada ido. Asa suada hononna naung jonjong hian. Asauna marenga aja ise jolma marapon dan debata. Alai sian ibana do ubayan na di bagasan Kristus Yesus hamu. Ai ibana do gabe habisuhon dihita sian debata. Dohot hati goran, dohot habadiaun, dohot haluaun. Asa taut mata surati. Nanai mamuji dirina. Sama untuk ai maibana mamuji. Ima sahatna, martua do akan natu mangihon hatani debata, jala nau piopsa. Amin. Marede mahita. Pilih Jesus do ngaki lau manggulu ibana nang buruk piturut disi labaku Rohaku pahinganan bil patiur malakaku hati dakon matisi oh Jesus polituku dihongoluku rudia jauh Jesus dihu amate mangolu dihongoluku rudia jauh Jesus dihu amate mangolu. Taha tidak koma hapor siaw tai, songon nahina tidak koni dong atas hapor siaw disadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pergogo naso hatu dosan, na tuma palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tubuhon si Maria, nagabagabea siatot di parbadia, adorak so habubuhan.
Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpazal do ibana di hau pinarsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangulu diari patuluhon na manai tu surgo la hudul tu siamun ni debata Jehoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pamamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsia ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namadok mula mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Papaton Dung Epipanias, tanggal 20 Januari 2020. Topik Minggu, debata harorwani gogo dohok bisuk. Kosok sada, padidion nabadia. Patupau do di huriat tahun, padidion nabadia tuaka yanakon di huriata di hari Minggu tanggal 5 Februari 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB. Parguruan dohot pendaftaran di hari Jumat tanggal 3 Februari 2020 pukul 10 WIB. Asa dibuan surat pengantar sian situa wilayah Nabi. Fotokopi akte nikah dohot fotokopi akte lahir. 02 pembukaan pertangyangan wilayah. Ibadah pembukaan pertangyangan wilayah Patupauta di hari Jumat tanggal 10 Februari 2020 mulai pukul 10 siawib maringanan di gereja HKBP Pasar Minggu. Pinangido tusude ruas jemaat dot punguan kur asaro di acara pertangyangani rowe mahita di bagasan las niroha. Kosok tolu kelas sidi tahun 2022 dohot 2020 tolu. Parsiajaran parguru malua periode 2022-2020 tolu patupama parguru ti anak kota mulai sian hari Jumat tanggal 10 Februari 2020 masuk pukul 10 WIB. Songonima seterusnya masuk hari Jumat dohot hari Sabtu masuk pukul 10 WIB. 04 ibadah khusus. Ibadah khusus naing di Patupa mulai di bulan Februari 2020. 05 pengepulion. Pangapulio tu keluarga situa Insirul Ido Huta Barat Inang Sandra Boru Sidabutar sian perhalado dohot keluarga naing di Patupa di hari Rabu tanggal 1 Februari 2020 dung sidung sermon perhalado. 06 dewan-dewan. 06.1 dewan diakonia. 06.2.1 seksi pendidikan. Duksiduk tiktingon tabegema sosialisasi sian seksi pendidikan. 07 nomor bagas. 07.1 tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagasema. Pamotang Nathanael Sibolon AMD, anak niamata Sarli Sibolon, tubuh niata Rosemary Worusimajutak, alamat Jalan Ira Kencana Onom nomor pitu RT 01 RW 02 Cilangkap Cipayung ruas ni HKBP Resort Cipayung Cilangkap. Dohot Orwana Marina Hana Bulan Silalahi AMD Boru Niamata Kariston Sumurung Hasiholan Silalahi tubuh dinata Romian Frida Boru Simarmata ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu.
alamat Jalan Nangka nomor Sia RT 07 RW 06 Tanjung Barat, wilayah 2. Pamasumasuon patupau di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2020 pukul siawib di HKBP Resort Cipayung Cilangkap. 08 dana nasorang. A. Di basa-basa tuata dosa dana boru di hari Sabtu tanggal 14 Januari di keluarga tanggal 14 Januari 2020 di keluarga Donawan Purba ST Hinata Laura Boru Simajutak AMD, alamat Jalan Raya Lenteng Agung nomor 121 RT 005 RW 01 wilayah Tolu. B. Di basa-basa tuata dosa dana bawa di hari Minggu 22 Januari 2020 di keluarga Tupak Simarmata Inata Aprilia Boru Sihaloho, alamat Jalan Gunung Opat nomor 41 Pejaten Timur Pasar Minggu wilayah Sada. Hipasto danaki songoni nang natorasna. Tikting na sojinahaon dot parhepeon di huriatta boy mataja di tikting naung adong di pada di huriatta. Songoni ma tikting dihita di bagasa saminggon. Partikianon di pasal tema tu seksi pendidikan. Horas. Oleh tema tadok tutu hatta Yesus Kristus, nama ngalian dupe dihita sadari hon hai pason, boh hita berkumpul memuji memuliakan guarni tu hatta Yesus. Nei persanga pihami, amang inang pendeta, soalnya inang aka amang inang parhala donami, aka amang inang ruasnya KBP Pasar Minggu, remaja nang soalnya anak konami sekolah minggu. Audisinon atas nama sesi pendidikan Nyonya Nababan Rista Boru Akpahan nanaing pasahaton bawah mulai mersogot hari Senin nunga mulai hita buka pendaftaran siswa baru di PAUD Terangkasih. PAUD Terangkasih ima PAUD ni HKBP Pasar Minggu. Jadi harap situ tudo rohanami amang inang bahwa hita saluhutna ruasnya HKBP Pasar Minggu narap situ tudo hita nanaing mensosialisasikan sekolah tahun. Jadi harap dorohanami boy hita pasaton tua kayana kota tu pahuputa baik pihak saudara seiman di luar ni HKBP Pasar Mingguan. Molo dang hita nang memajukan sekolah tahun ICB amang inang. Jadi harap situ tu dohami bahwa asa maju sekolah tahun jadi hita sama-sama kerjasama. Songoni nang hita membuka do bimbel. Bimbel itma nunga dimulai belajarnya tanggal 14 Januari dan gurunya tong do sianda buat sianda berpotensi. Jadi mulai bimbel non di kelas 11 dan kelas 12 atau kelas sada SMA, kelas 2 SMA atau kelas 3 SMA. Jadi harap situ tu do kami amanginang. Kita pergunakan bimbel tahun. Asa kita mendaftar sudahnya kayak anak kota, nama sekolah do di SMA, asa boy nongan mengikuti ujian untuk mengambil mahasiswa untuk ujian nasional. Ima harap situ rohanami amanginang, rap mahita memajukan sekolah tahun, baik PAUD Terangkasih nang songonima bimbel Terangkasih. Mau lihat Horas. Marede mahita sian buku edo nomor 130 tolu laus tapasa ma peliata.
Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna dihamuda mangdainang hatani debata nagabi ujah ni jamita di minggu tasadarion minggu pawapaton dung Epipanias tersurat di buku Job bidu 12 ayat 10 sahat tu ayat 25. Job 12 ayat 10 rodi 25. Habisuhon dohot hagugon ni debata. Madapok di ibana habisuhon dohot hagugon. Di ibana do panuturiod dohot panibangon. Idama ibana mangarupakon gabedang be dapok paulio. Ibana makurukon sadabawa gabedang adong natuk paluahon. Idama ibana maniopi aek gabe marsik luhutani. Ibana muse palukason gabe marbalik tanood di bahen. Maddapo di ibana do hagugo dohot hapat tason. Guru di ibana jol manalilu dohot na mga liluhon. Ibana manugihon akka panuturi hira tabat-taban. Jala maoto akka panguhumi di bahen. Ibana makarhari uhum roha-roha ni akaraja. Jala dihohoson rate tugoting nasida. Ibana manugihon akamalim bahen tabat-taban. Jala ditingkak kontutano halak namarhuaso. Ibana mangucat pamulungon sian halak napirtahak. Jala dibuat panuturion sian halak namatua. Ibana mangusehon haleaon tuak raja. Jala dipahodur hohos ni halak nabigu. Ibana papatarhon akanabuni sian hahulumon. Jala dibuat do tuhatiuron linggoman ni hamatean. Ibana pati bulhon akabangso jala diago muse. Ibana pararaton akabangso jala dipaudar muse. Ibana mangucat roha sian akapartugi ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan suadadalan. Jadi dadap-dadap nasida di hahulumon so merhatiurun. Jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak namabuk. Di sido sahak ni turpukta jala topik di mingguta sadarion debata haroroan ni gugu dohot bisuk. Debata haroroan ni gugu dohot bisuk. Allah sumber kekuatan dan hikmat. Di hamua manami dohot inanami nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Songoninang akka damang dainang namangi huton parminggota sadarion marhite-hite live streaming
Oma sulam ni si Job. Meredup putulu dongan na saya mangasangi. Si Bildad, si Sopar, dohot isi tahe dongan na sedenari. Si Lipas. Ini memang hidup horwa bakkona. Mulunung dihilala songon na sopot ibana di pardebataon, di parpelianon, di habisuhon, di hapatason, di hapistaran, alai dang marujahan, di hatau di debata, madawu turoha-roha panguhumud do akan nasi songone. Budi taida songo dia pangatusion nasida panatapan nasida tu si Job di biduopat di bidualu doh di bidu 10 sada. Ima pangatusion nasida alani ido diripu si Job do ternyata dak sudi jolmai nong sak ubad di sima jujung na jalan tibo gajang umurna gawi pangalapan ni puda dohot hati goran mulubui bor hati ta diturpu jami tahun mamuk kasian ayat 12 ujaha masolat nari amang inang ayat 12 matua dihalak na matua nian luluan habisuhun jala halak si gudang umur panukunan ni puda matua dihalak na matua nian luluan habisuhun jala halak si gudang umur panukuna puda laos diulahi doi muse di biddu 32 ayat sia dak sai sudia kajol masih gajang umur dohot nasak ubad di sima jujungna gabi pangalapan ni puda dohot hati urun alanidu seulu jupak kita di magajana hudul mohopung asal makatai holan nasala dulum ya ada songoni manang di pahohom sahalak naposo ne tue-tue saya dong dui jupangi dang diragu hobbe hapistaran dohot habuyon ni si Bildad si Sopar dohot si Lipaso alai ketika sampai pada titik tertentu ketika tidak mampu memanage menata mengatur jala padimu-dimun akasi lehon-lehon ni debata bui dui gabi pertuk Tuhan hidup anda gabi saya jujur di doh hupasu-pasu ho asa gabi pasu-pasu dang pusa-pusa aledak sauti jol manong nok pinasu-pasu ni debata di parbinoto di hamorau di hagabion gabi mamusa kadongan na jol manamemet apalagi yang sedang jatuh dari tangga tanda kutip songo si Job burunu tajahai ahado nabinahin jala ahado ni si Bildad si Sopar dohot si Lipasi maradup pun ibana di parsorion ni si Job alani di sol-soli si Job do parsauranna paralialionna di sol-soli bukan berarti dia membiarkan dirinya jatuh ke dalam dosa alai di sol-soli mana tuh tajajo tabuka jolo biduono mayat saplopat aha may do ibana di si tamanian marpakkaehi ali-alina mida namar sikkor nangtung sura naung ditaluccor rohana sian biar mida nasun hina gugui
Ini sangat keras ini Bapak Ibu Saudara-saudara. Tamanian merpakaihe ale-ale mida namar sikor nang tung sura naung ditalucor rohana siar mida biar nasun timbuli. Anggo pangatuso ni si Job para leoni apapun yang terjadi ikut dohokopon. So anak mida ni te. Susah didongakku dang boy berengoki. Ternyata dia tidak menemukan itu. Nang jupang imana na makahei. Nang jupang imana na manukoli. Mating gangau, amar sikkorau, aliaro di doa kali alikon. Merdosa ho, bertobatlah ninna. Itu benar dang cukup parbinotoan. Dak cukup halobian di Portibion. Nata halaputi. Nang penakaning si pendidikan. Rikodo parbinotohan. Rikodo. Intelektual. Quotient. Alay korarong do keseimbangan. Spiritualitas bagaimana itu. Itu benda gabe di paingot Apostol Paulus. Nakaningan. Turpu jamita. Turpu epistola sahatu hita. Siya sada Korin sada ayat 10 rodi ayat na mangihuti. Sada Korin sada ayat 26 saya atau ayat 30 sada. Molo saya holana manibangi do parbinotoan, molo saya holana taula na dinggan gabe suhat gabe tabai manuhati akka jolma nyan bui doi alai jangan pernah melakukannya. Yo jodoh diula na dinggan ditihai dongan dan sumengu lagi ya. Dumengga do tanya kono ni daripada saya didok di stop buhai. Balikna saya dong dujupak kita. Nak suarong diulah giaha diberen dongan dan bangulan na dinggan lu apa lainin. Ngapain nabuhi pitang bui. Yang seharusnya, yang layak dia lakukan, yang patut dia lakukan, yang patut dituntut dan diterima daripada dia. Dia tidak melakukannya. Anggod saha ma hatani debata marhiti-hiti Apostol Paulus. Nau moto siya koy kobahenoku lahu manorui habis tarami. Nagumogo nau mo nau gale siya koy ikobahenoku manorui hagugu ummi. Itu. Ini benar gabi di paingot Yesus akasisianna. Ditikin na nirok na si di Yohanes 15 ayat saya ada sahak rudi ayat 10. Yesus do hau anggur na tutu hamu rating na. Iro teh? Iro. Yesus do hau anggur na tutu hamu do rating na. Yesus adalah pokok anggur yang benar dan kamu adalah ranting-rantingnya. Jika ranting berbuah, itu buah apa? Buah ranting kah? Atau buah pokok? Perbuni ranting nadoi, manang perbuni bonana? Bonana kan? Alana lohok do ranting itu bonana, banda gawe merperbui. Anggo dirapik ko ni, buhado. Mate, tuk subui merperbui. Alani do dipaingot. Molo boy diulah ko akka adoh ton, di patutoru ho akka huaso ni sibolis. Di baheko ka ulon na bulon madok mau lihat mau tu debata ala di loaco mengulahon kalau setolo ayat 10 bersyukurlah kepada Tuhan ketika kita dilayakkan untuk melakukannya. Alana ditikina dangbe dak tikimbe martangi yang nama tikim itu dohon di debata songon dan irok natusi Raja Daud sudah lengkap. Bahannya sudah lengkap, semennya sudah lengkap, kayunya sudah lengkap, besinya sudah lengkap, tukangnya sudah lengkap, tinggal pajongjok ko nama. Alaya hidup dewata, unang. Dang dihoi di anakmu pihaduan. Lau pajongjong bagas coroi. Itu dia Bapak Ibu Saudara-saudara. Tidak arung nabu si tengah honota di nguluto. Tidak ada yang bisa kita sombongkan di dunia. Itu sabitas nak kadeng hata na pinasaha ni Apostol Paulus tu halak Korin.
Yang natar berita kana pistar, natar berita akan tibo parbinotoan na, natar berita akan nabongak, natar berita akan nagugu. Alai ketika hapistaran hagugun, dohot hamorau ni dibelokkan, nah itu dia yang menjadi persoalan yang sangat besar. Gabi bocir sikam barbar. Bui di masa di hurian, bui. Bui di masa di rumah tangga, bui. Buru masa di hurian na mek dabal ka, bui. Ditiki. Huto-huto tahun. Tabahin gabi. Nahuda. Nisudi akan masa di tonga-tonga ni ngulut dah. Ini duduk si Jeremia dah. Jeremia sia ayat 22 sahak rudi ayat 23. Laos itu diulah kon apostol Paulus Muse di epistelo. Ayat 20 sia disodio asa unang manenga-nenga agia ise jolma maradupod debata molonung makuling debata tuk sisuada dusude akasi lehon-lehon na nasahat tuhita molonung mangulus debata iko kabang dusude songon alugo songon orbu ay songo bunga-bungay duhita na tubu manugut hebang manugut dungi botari malos musi. Ale ditiki hebang. Dipadirgat dusi majujungna. Dipatibu dorohana. Ido tahe. Dido akapar jahati do dibaus-baus ni igungna. Diboto hamuru songo dia baus-baus ni igung. Mulu igungob bagak, mulu tutoru do lubangna. Ale mulu songo na diak ka otik tu gijang. Anggui tung ruasi tutumai. Itu dibaus-baus ni igung. Pesalme 10 ya 14. Dangadong debata, dangtuk debata lahu manguhum ninna. Barani dotong gimana madok songoni. Pai matikim itu ridu dah. Dang na manguhum yau. Tapai mati kita. Eulu sonari kita songunda mantap parhudul dah. Sugut hudul pirang bui. Waru naeng, heru tahilalai, heru taberen dong atas songoni. Merdel songona mga sangat dorana songoni panai tu gijang. Duk sogut, mga kasih majujak ngapirang bui. Ini peringatan keras ini. Sasi tonga, dang apa labora di lohot debata. Tu si sopar, si bildat lohot si lipas. Holan opak do dipangido debata. Papugu ma opak lobu. Ninna, mulut aja di video 40 sada. Lao maho madapoton si Job. Sa sitong na ko lu biasa dia mai. Ale harus pengidu di bata. Okui masalam tu de bata. Di julun si Job. Eda ngalani dosana ubah nagabi maporsu imana. Dangalan di dusana ubah nagabi tilahau ni bana. Dangalan di dusana ubah nagabi di tadi kuripena ibana maddo sobba madebatami. Dangalan di pangalahona ubah nagabi masa akah mauloni, haporsuhoni, haparironi. Jala ikon sian sisi ido hita mangida sudi aka perdalanan ningoluta pejiarahan hidup kita. Nang pesasi tong na adong do natinggang alani somong na merdalan. Adong do na marsahit alana sudi jaga hahi pasonna. To emang amar tangyang behita ni na dipangani masudi. Amok-mok ngasumeli congu di bau rupani. Nah, naso kolesterol neti. Bidu dah asam murato. Ikon arung do keseimbangan dah. Molong na masuk ikon arung do. Naharuar akan abu itikina olahraga mah bidu dah. Audak kuwe do pe
hu pareso diriku dagiku tu pangubati alai bodu hu hilala mulu ularagi be perjulu-julu hamu ularagi nang setabi hata diletamu matanga mune mula cipit do be berarti gok do pe sahi ibagasen alai mulu nujuk jo olahraga ro kari ingat mulu didilak rupai olah noti nama kadar garam na ai mana bi anggu asa murat dang na songgok bi alai tetak ma di bau batu nato di pareso dirina ate kamangina ekonomi keseimbangan di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat ada una kolanida ikut doho dota kontrol tot ditau hidu banda gabe udangan nasaha tu hita nakani ngaharu udangan nasaha tu hita mulai tema dia mang para gedda takas nakan di basah udangan itu hita di intro itu si sai paboto honom mudo tuau dalan hanguluan gok dolas niroha dia do pendibuhim sai paboto honom mudo tuau dalan hanguluan gok dolas niroha dia do pendibuhim songo dia madalata maboto goklas ni roha dia do penibuhi ni Jehovah songo dia mabahono tama boto sai maboto hono ni Jehovah dadalat tuhita takke ada titi dalani takke ta coba madalani roha do pikiran ni debata tungbo hama baheno ni si Job madok songo dia do debata haiseo ni debata na hujahan nakani mulai ayat 10 sahat ayat 25 oddo debata ibana do songonon ibana lo songonon ibana nina anggo soyado imana martangiang anggo soyado imana majaha testamen hidu tahi wado tutu hidu tumbuh hama gabe mengakar hata ni debata di hita songo padot ni apostol Paulus di Filipi ada ayat 27 berpadanan dengan Injil Kristus. Songoni be pedita hola ditiki sermod do hubuka Bibel. Hola ditiki neng marjamita do hubuka Bibel. Sedia medalanna. Tidak boleh Bapak Ibu Saudara-saudara. Tak sai be hola ditiki hari minggu. Tak sai be hola ditiki sermon munai pungani anon mulai tanggal 10 pertanyaan kita diwonai pertanyaan di Huriau selanjutnya pertanyaan mahita mari kita buka baca renungkan lakukan awayuna kita di sini sai paboto romudo dalan si dalan aku gok las niroha dia dopan nibuhim. Hanya dia kekuatan kita Bapak Ibu Saudara-saudara. Dangarong na asing. Hopar tutur pujamita, hopar tutopi nasahat tuita. Allah sumber kekuatan dan hikmat. Tunggu hama bahenota mengadopi kuk yang diberikan Tuhan kepada kita. Anggo namu dodak kiata parsirangguton, partikian, ari-ari ngolu na pinasahan ni debata tuhita. Hola na manguhumi na maulota, yakin mahamu. Itu. Kita tidak pernah bergumul atas segala pemberian dan anugerah Tuhan. Akana sohya maparsirangguto si leho-leho ni debata. Akana sohya makamulatehon hapor suhon nani loas ni debata masa di nguluta. Tuk siswa dulu sudah dang mampu madok mau lihat ma di holi Tuhan parungutungu namanya holan na manguhumi na mulom ni songo si sopar si bildat doho si lipaso HP minggu tesadarion tay gor ni minggu tesadarion Epifanias Teofane Allah nampak Allah menampakkan penampakan Allah menampakkan di pabotohon di patuduhon di papatar debata diri na marhite-hite akka na hinokok na akka si sobba doho si puji iba hita amang inang sudi na pungu di bagai setikyon itu tidak bisa ditawar lagi unang majuau Tuhan dang bui
Sapala naung rohi tatu bagas jorun de bedio. Tauka marohatta. Alani i tahamulate humma silol lihonna. Arsak nang lasni roha, tinggang nang hehe, mamora nang pugus, pistar nang bodoh. Mari kita syukuri. Mari kita terima itu, kita pergumulkan. Madok mau lihate mahamu tu debata. Nagugu unang di tengahon hagugu onna. Ubah nagabih nagugu ibana silehon-lehon ni debata dui. Namora unang di tengahon namoha morauna asa unang gabi manorui ulonna. Nabisu unang di tengahon nabisu honna asa unang gabi seholanna mangajari dohok manguhumi ulonna. Alaiku gabi tiru emma. Dihatauon, dihapatason, diparbinotohan. Dohok diaka ula-ula na pinasaha ni debata tuhita. Bican di luas debata. Talus dusude menang nabo hape. Songo dia pe gogota makokok akasi lehon-lehon nai. Ditikina. Sumuruk dusude. Minimal mulut ida. Angguau naik 20 titung. Hagugu oku. Aidang 20 sahat 50 tahun. Ale dung 50 tahun sumuruk name. Nangek-nangek nama turu ni. Hati ya kamang duta mina kalansia. Itu nengkah. Itu. Itu tua nama nengek-nengek. Arong do na terjun bebas. Itu kan. Arong do. Laus delbus. Arong do na nengek-nengek. Songo palitui. Palitui. Habis mianga. Laos. Mitok ma. Hapina. Tos hosana. Itu dah. Alani bicara dilehod dihita. Orang arong na tua-tua maduk ngame tua mang. Tak arong besi si pararo besi anau tangiang mi. Lopi tangan pipi si malolong pasahat tami aka sudut no poso tu debata. Asa hidup na tua-tua pangalapan ni puda dohot hatau. Akan atugus dupi daging na. Akan nabegu sotung dibuka debata hohos nai. So juta bayako jo mulo somar hohos akka ama-ama. Dang apa la morunya gateng ni ale merlujung majolo. Muluso pelus-pelus ite los tingkang ujungna. Itu dah. Ini memang benar-benar tu. Dipengok debata hitan wai. Itu so dedo holan kamu na hami pe dipengok du so. Mulu di hamu kasihan ayat 10 itu ibana manugihon akapanuturi. Wah aku kamu akapanuturian. Orang-orang yang layak untuk memberikan petuah dan wejangan. Molo so di dalatto ni, molo so di hanguluho ni. Iku gabita-betaban. Jala maoto akapanguhumi di bahin. Saya kalau nabi kuku dulon narupani, semua mata, semua hati, semua pikiran berporos kepada dia. Nggak sudah manibangi ikos sere du sido hononna ninna HP 2 di dok anggoi terjebol memana. Ikos sudah du hita na pungdiso, padita, perhalado. Mari kita lihat seberapa besar perbuini ngoluta tapi lehon bahen sangat di debata. Alani mulujung jupak kita ngarung dupi Tuhan kape nahubain. Hadu HP Tuhan nakubain. Tuk siswa dupi HP gumudang dupi marsak dongakku hubain. Gumudang dupi huhasuguh dongakku. Gumudang dupi hutang yakon anggia tung rungkangin yan. Hidu mulu na maralo on. Dede holan dongan na diarahon asa maralo tu ya dohok du debata. Hidu kan? Haru tahidi, haru jupak kita songoni. Haru diri pas Tuhani mahunin kan. Dohok debata diarahon lau maralo di mana? Jangan. Tidak boleh.
Sada kadongan dang biara honotun asa maralo tu alo nibe. Hasisi gedui. Nadu minggedo pina pos roha, pina liduk roha ditangyakon. Diri ni batangyakon. Itu dah Jakobus 5 ayat 10 masih tangyang mamu asa melum pamulinna. Dia ada melum sia sahid ni pamatang, sahid roha do. Aidu benda ubelga panahit di hita na mengudo. Sahid roha. Si juk medidok merdu tarung rara pe tahunin nanti. Tahu kamu sonikan. Dapat pudi mah. Taida mah. Molung marsitutu kita gaya menghutuk Kristus. Tatutu malomone rohana. Dia malomone rohana. Taloas may mana mengulu di bagasang nguluta. Jala molu tung masa akahamaulu di bagasang nguluta. Somal doi dak pola bohai. Ai naeng go to the next level do hita benoni debata. So ngobusi na hona sopui doi. Itu teh. Alahami ya di huta di inganan ya kajol mana mano bubusi parang di parlilitan. Dini atusa sautik. Mulu lem dinggan sofuna lem dinggam ma kualitas ni parangi manang goloki. Isong ni Apostol Paulus kita akan dibakar dengan api yang adalah analogi daripada pergumulan dan persoalan. Alani dakya di jeji debata ihutum maau asa unang magu persoalanmu dakyai. Allah tidak pernah menjanjikan kita tanpa persoalan. Alai, ingat, yakin, percayalah. Allah akan menyertai setiap orang yang mengikut dia dalam setiap pergumulan dan persoalan. Ibana dunagabi, obun namar si jongjong. Dohot api namar si jongjong. Laho mangodihok kita. Dohot patiurud dalata. Asa ariat dohok borngin buhita merdalan. Di dalan na tinotop pun dewata. Amin martang yang mahita. Ali debata jauh ba amanami. Mauliate di pasah rohanami tuho didongani asini roham hami. Di pasu-pasu ho hami. Di odihokko hami. Dada suada hamaolon na huadupi hami sahak rudinwai. Alai mauliate ma. Di kobar hokko di ngulu nami. Parniaha panina posom si cop. Gabi tirua di hami. Hapor siaun. Parsitutuon. Serep niroha. Hatauon. Tarlumobi. Parsobaon na. Pardebataon na tuho. Dang gabi talus hapor siaun na. Nangpe apala na pariri. Di luas soma sa dinguluna. Geriada. Lem di papuji-puji, lem di barita hoddo habal gaon, dohot hahomion ni huasomi. Mauliati matuhan, lem hutadahami ho, lem huhangulu ho kami matutu, ngulu na pinasahak mudihami, dang be hagijak konon nami diri nami, dang be hagijak konon nami na adong dihami, molutung pistar pehami, hapistar na siya komay. Molutung margugo pehami hagugun na siya komay. Molutung mamora pehami hamoraon na siya komay. Alani holan di bagasa koma hami marlas ni roha. Asa gabi pasu-pasu hami. Di sadok gulmi ni ngulu nami tuaka na dihumaliak kami. Tuhan asi maroham. Ditudu dipilit jala ditongot codo hami. Asa gabi hamalumon. Asa gabi pasu-pasu. Tuak na dihumaliak kami. Molutung dang tarbahek kami dope. Gabi hahisaron tuak kadongan nami. Nanggo pala dang menebay sahik ni dongak kami Tuhan. Molutung dak tarbahek kami dope mangurupi hapuguson ni akadongan nami. Nanggo pala dang menebay hapuguson na Tuhan. Molutung dang tarbahek kami dope mangurupi hagaleon ni dongan nami. Nanggo pala dang menebay hagaleon na. Ali Tuhan asih maroham
Pasu-pasu mahami na pungu di bagas atikyon. Mulu tung tudal hamian non sian bagas jorom na badiaon. Unang tung tudal hahomion. Doho pangatusion na kucalo hami. Huwa kami may. Hupiaw pami may. Huhanguluhok kami may. Di bagas nami, di kantor, di pasar, di parsikolan. Manang na di dia pilih Tuhan di luar so kami mangulun jala mangula. Baim mahami gabi ula-ula. Sahat di homanang saluhu na ruas ni huriam. Sian akan aposom pangulan ako tiki. Perhalado ni huriam perhalado partohonan. Naso partohonan. Doho sude ruas ni huriam. Sian na tumua sahat tunau poso. Hupa sahat tami. Asa totong dibaga sa gongkoman ito dim. Pasu-pasu hami saluhu. Asa mardame sonang. Molotung adong siadupan nami. Sulik rohanami le Tuhan. Asa tung masih urupan, masih tukulak kami. Laho makkamonakko si pikiran, doho siadupan nami i. Asa jupang haulio di tonga-tonga ni huriamon. Marsaringar, marsangap goarmu. Atong, hubagong kopo masaluhu na tuho. Di hari marsugut haduan, mamukka mangula masudia karuas ni huriam. Urupi na sida le Tuhan di gugu, di parbinotoan, doho di hatauam. Mulu tu ngadong na marsahi di bagasan na sa mingguon. Naong pinajojor na guarna di buku titing nami. Asirohap Tuhan. Ape ho tangan mo na labok jalan na sunba diay. Mamasu-masu ubat doho si panganon. Songot tanggal baju-baju ma. Tanggal sahiti siap pamatang nasida. Hisar, hiras, jala hubas nasida. Manatap habang sa parasyami. Narumikot. Daoni toddi nasida. Asatong molotung di luar codo pe marhagaleon nasida. Danggale nang toddina. Ale to tong di pasaha diri na tuho. Marhite-hite tangiang dohot hata namaripola. Sahat di ho mahami Tuhan nangakaruas ni huriam di bagasan na sa minggo na makalason marhite akka ulang tahun nabi. Tabba ma ari-ari ning uluna. Alay paingo Tuhan. Moru do partikian na dihasiang anon. Alani molo di bagasan hahi pasun na sida majalo pasu-pasum ulak tahun na. Ajari man na sida madok mauliati tuho. Marhite-hite na pinarhasiang na sida partikian gugu doho pikiran na pinasaha mo. Saha di homahami mga sahon anakmu Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Tapuji Tuhan ta tapasaha peliatta tujulo maredehita 220 lalu.
cek. Sini rohana hupasahat dosudena sai di baindona taman. Tiki diari-ariku guru do di debataku sai rohana manasa asal sahat tu surga lautu sido au margogo songon batang ai tulang namar guru do luhutna di jauh bade batata dohut padu paknai nasa namar posni roha nama kirim di Jehovah hidup namar tuai. Martangiang mahita tapasaha ma piliat tatu debata. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroa ni saluhut silehon-lehon na dingkat doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat nami masien na nilihommi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasada di lehon mi rone suning mataku Osadot nuruki rodi saluhut hartaku rupasahat dituho asaut jatuhku. Alia manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai roma harajaonmu, sai sau malomone roham di banua tongau songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Duna puna haraja
jalo hamu ma pasu-pasu na syed debata, mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Mauliati mah di tuhata di persaurat tasadarion anggia mah manupak debata diaka saluhu nariko di nguluta di hari saud haduan bangula mahita di bagasat Tuhani. Selamat hari Minggu tuhata mah nama masu-masu hita. Horas.